Папаш, дорообо үтүөкүн буоллун. Би бүгүн бу күндү көрөөччүлэр, истээччилэр буобайбытыгар Ити курдахына мен тустан кем чувствуйдубун. Көтө алайын. Привычка де. Вот де. Би бүгүн сыл сорукпут биир быйыл бар бэкке ден билер биир эме байбыт. Михаил Васильевич Нагистин. Тон сахан туолбута. Ол онно онно түбэһэн икки да. Балтарай. Эй, балтарай убай. Оны же эһэгэ оскуола кэнниттэн ол бииргэ сылдьыбыккыт, бииргэ айаннаабыккыт, өр кэмҥэ бииргэ туста сылдьыбыккыт, Украинаны оҕонньор олорбуккут бииргэ. Дьэ ол туһунан доҕорун туһунан, олох чугас доҕорун. Барыта бииргэ. Это бар бар хоқ доҕорум. Оо, баар хоқ доҕору. Ону биһи билэбит. Ол иһин олох хаама дьэстиҥ кэпсээнэ кэпсиин бу эйиттэн ахтыы ылабыт. Кини туһунан тоҕо диэтэххэ Махаччы саана туһанан бу биһи табаарыстара кинигэ уруйар Бу кинигэ барар. Бу кинигэ барар. Мустаммыт ол кинигэ уруйаары дьабыт чугас дьонноруттан доҕотторуттан ылла. Хин балачча хомойдубут. Быйыл сайын Уонна кинигэбитин буола үчүгэй туохха аны куоркун выставкатын кэмигэр выставка кэмигэр презентация. Үчүгэй эбит. Михаил Васильевич заслуживает. Тут давно пора научились блахта кини тары. Тунун тояха кини мигетен нар биги диин хөп. Нар биги. Конечно, Киевке тустунан бар буппугунан баран, онтон биги такты. Би хоско баран, биги ахан, би көктилерге баран кыттан, биир кургайдьар. Ол гына кини бу онно тиийбит 5-6 чэ лапта туттарса киирбит оҕолортон саха буолла. Онно Михайловскайтан кини кытта Витя Рукавичка тиийбитэ. Уонна бу откуда-то кэмээси биирдии уота баларда. Өссө Валерий Семенов, Валерий Семенов үөһэ Бүлүүттэн. Парта бииргэ олорбутулун батта. Биир буоллаҕына, ох, итини кэннибэр олорбута. Оны туох, биир соргунус класс диэн буолар. Онно Миша кэлэн миигин кытта үөрэнэн биир чиэппэр этэ дуу, икки чиэппэр дуу үөрэнэн барбыта. Барбыта үөрэнэн Ону билситэхпит Онтон манна Спартак ким кытта бараммыт онно уже истибиппит Киевкэ Волков диэн эдэр тренер Саха иттэн институтка физкультурный институтка Киевкэ ыҥырар диэн. Ыҥыран киллэрэр диэн бутах. Просто онно кэлэн тутасыахтыы сөптөр. Тутасыахтыы сөптөр. Бу онно этидэттэ буолла. Итиннэ ханта истибиккити? Бу манна бу Куоракка. Куоракка тренер ким Корякин тэптэ. Уонна кумааны көрдөрбүттэр. Биир тустуктар. Уонна ошолго биһи убайдарбыт Роман Дмитриев Никитович сылаҕа уже анда тустубут ким Иванов Александр Икилаҕа уже Хоюскай бастаабыт уонна ким Курбуш Шестаков эмиэ чемпион Вячеслав Карпов онон сахалар уже билэллэр этэ тустууктарын Алексей Ермолаев иһин Ахаччы иһин уже тахсан иһин баран хааллаҕа дии. Несчастный ол иһин бу саха тустууктара тусталлар диэн уже понятие баар этэ. Оччолорго барыта Советский Союз буолар. Ол иһин Украинский ССР. Киэҥ дойду. Кинилэр ону Киев ким да үөрэммэтэх эбит. Ким да барбатах эбит сахалартан. Ким Минскэйгэ, ким Москваҕа, ким Ленинград. Ким Ленинградка чойго, ким Орто Азияҕа дьэ. Ону биһи первооткрыватель курдук тиийдибит. Конечно, Киевка веселый институтка үөрэнэллэр, былыр-былыргы үөрэнэллэр эбит. Сахалар. Онтон институт физкультуры биһиги. Бастакына. Киевский государственный институт физкультуры биһи бастакына тиийдибит. Онно үс буолан киирдибит. Атыттар бу школа тренер киирдилэр. Туттарса кэлиттэр. Онно Валера, Миша мин буолан үһү. Онтон Рукавичка уонна атын уолаттар буолан школа тренер киирдилэр. Бастакы сахалар тустуук быһыытынан практически күрэхтэһиигэ бу бааллар эбит, үчүгэй тусталлар эбит диэн Украина иһигэр. Украинская Советская Социалистическая Республика иһигэр Михаил Васильевич Бурмиша улахан дьоҥҥо уже үһүс буолар. Бастакына. Бастакына. Бастакы уже сылгы. Тиэтта. Тиэтта. Кини уол Онтон тиэмэн сразу улахаттарга бэйэтин уже заявляет третье место. Ону соһуйбуттара. Өлүөн ону бу силэрбитэ бу үрдээх дьоннор балар сахалар диэн. Ол сымаасы элбэх Тренер ол Союзка РСФСР хидматы. Ол шесте туһунан билэллэр. Ол в натуре наяву дьиҥнээх бу Саха тустууга диэни Михаил Васильевич Ноговицын через көрбүттэрэ, билбиттэрэ уонна истибиттэрэ. Дьэ, истэн кэбиһэ. Он сделал гром среди ясного неба. Онтон булаҕына кинигеттен аны туран Виктор Илькович барар. Кини булаҕына туохха Хэвескэ үһүскэ эдэрдэргэ Оччолорго сүрэхсибэт этэ бу туох Күбү биир саастаахтар дылы диэн, күбү үс саастаахтарыгар диэн, эдэрдэр диэн тахсыбат этэ. Уон аҕыстан хүббэскэ, хүббэ сааска дылы молодежкун, хүббү уон аҕыстан улахан буолтуйу. Ол онно кини эбэскэ суруйда. Алдьархай талааннаах этэ. Хайа бары объектив Просто виртуоз этэ. Технарь. Только кини кэлин миниискэтин быстан үөрэн тохтоон хаалбыта. Европа тахсыбыта дии. Ол Хевестовичка бастаан Европа тахсан кини миэстэлэһэр уонна ол Олимпиада бастаан Исаевка хотторо. Болгарга. Болгарка. Ити Исаевка хотторо. Ити Исаев. Ити Исаев. Барыхта ол. Ну, итинэн тэҥнэн көрөр. Исайя бочуоттун талынар. Талынар Европаҕа бүтэргэ уонна ити төрүт тахсан аха манайга бастар. Онон мин туох өссө тугу подтверждение буолар. Бу хакалар чахчы үчүгэй уолаттар кэлбиттэр эбит диэн. Үчүгэй уолаттар хака норуоту үчүгэй тустуктар эбит диэн уже дьааҥы уолаттара билэллэр. Биирэ ол дулҕалаах Михайловскайы оскуоланы биир улаана Баатагай Михайловскай биир Онтон булаҕына аны Валерий Семенов заявляет себе. Центральный совет Зенит кини бастыыр нарыйааныгар Митя Бикрияһан намыһата. Биэн орто киилэ диэн баар оҕолорго булаады. Онтон булаана 60 киилэ диэн кини наар бастаан. Мин булаана бастаан кини 60 оттон 65-кэ. То чисто үһүс буолан биэн Кини көсөрпүт. Уонна Украина аны миэстэлэһэн киирэн барар. Самое позднее созревание диэн тугар мин буолан. Ата өтө курдук тахсан Баран иһэллэр. Уларга да курдук шагом вперед бир ступенька ылан иһэбин. Уонна фундаментально уже 1972 сыллаахха Мүрү молодежтарга Советскай үскэ иккис буолар. Онно Аслиҥа хотуна Тимур Сакаевтарга. Кини миитин оказывается үс түөрт аҕа эбит. Биллибитэ. Онто 73 сыллаахха уже туохха биһи миссия буолбут молодежныйга уже сборнайга дэммит. Молодежь сборной командаттан биһи улахан международный турнир, Тбилиси международный турнирга тустар. Лига ерен курдук. Это умысло, сүбүбүтүн туолбакка туолбакка дьон, но уже заявляем себе. Валерий Уланов именно туга ис органа дьон күрэҕэ охсон инньэн тохтон хаалар, операцияҕа бөҕөнү барар, чуть ли сыһар. Вытащили, Виктор спасибо, что жив остался. Вот кини туга доруобуйата кэмэ. Кайбатах, кайбатах, улахан ноҕурусканы биһи бары тэҥ ноҕурусканы Онно кини ну, мин туох диэн биллибит айылҕата, ийэтэ, аҕата, предкалара хаана-сиинэ айыыта туох кыамата кыайбата ити күүстээх ноҕуруусканы. Уонна оттон бэйэтэ наһаа учебный этэ, төрүт киэнэтик маныгы көмүрү кэлэтэ бүтэһик барар этэ. Ыныкты баарар этэ, характер бар барытыгар. Характер бар. Ол иһин хомойуох иһин ханан хаалта. Онтон Миша подряд уже Спартакиада года СССР 75 сыллаахха уже Украинаҕа Украинаҕа кини иккис буолар, Хайтонюк бастыыр. Ол иһин буолар кини туох Имбир Спартакиада года тустар тустан тустан миэстэлэһэр. Били ата командаттан Ата командаттан миэстэлэһэр. Миэстэлэһэр. Ити улахан күрэхтэһиигэ миэстэлэһэр. Күөн аҕыс киһи. Мин буоллаҕына ол же кини кыайбыт Анатолий Хартаньев аны туран бастыыр. Ол тиийэ аҥа куйуну күүстээх. Күүстээбит, икки тустаах буолла. Мин ортон аҕыска тустабын, мин астым. Үс төгүл Хереско үскэ Михаил Васильевич миэстэлэһэр. Онно ол Харитоновтан ураты өссө кимнээх буолла? Роман Дмитриев баар. Ити Уонна атын биһи сахалар уота бааллар. Элбэхтэр. Просто спорта бары бааллар. Ити кимин Бугаевы диэн элбэхтэр ити. Күн аҕыска Түрбэччи буолтуста. Тоҕо аха примерно. Орто карта бол. Может больше. Союзка диye. Союзка. Куорат түрден чекилар буланан ара болар Онтон миэхэ булана Күргөмүн алтын аҕыска. Күргөмүн надеяться некому. Бэйэм Ол мясорубкаҕа аны хахаларын бэйэ-бэйэлэрин кытта чиэнэ төрүт бадраны тусталлар. Ол мясорубкаҕа Михаил Васильев миэстэлэһэр буолла. Школа ынырык буолла. Киевская школа, кини Московская школа Роман Дмитриев, он Дедоров, өссө Христофоров, Христофор Зырянов, Ону бары Оны өссө өссө кэккэ уота балдар этэ өйдүөххэ чугас сылдьар Ол иһин туох чисто тустуу туһунан кэпсэтиэххэ Михаил Васильевич итингэ туох улахан спортсмен быһыытынан бэйэтин көрдөрбүт. Инники кэрдиибэтибикки сахалартан международный турнирдарга баран сахаларта конечно туох өссө чалҕай көрдөрүүнү көрдөрүөн сөп этэ көрдөрүөн сөп этэ Ону бэйэтэ кэпсиэҕэ Иина кини аан дойду чемпиона буолар Кини айылҕата буолбута. Аҕатын даҕаны, төбөтүн уолута уонна приемнара да баар. Ханна баҕарар балайыта кини миэстэни Түүн уһуннар даҕаны иһин миэстэни буолар. Арыгы яҕына улахан яҕына саҥа иһимэн тахата. Уонна ити эмиэ биир тренергэ баран Оны кини хайбар тустар оны Это случайность, это стабильность. Это стабильность, она закономерность. Онтон аны туохха киһи буолуон, али буолуон, мен дэһэн Категорически. Bir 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 ложкаттан bir мискаттан ахан bir bir чейхеммит онну кулап эркили. Эркили он релиз все последние день. Мара кини боголор солтан, не боголор солтан, не кетили. Оны күнгө видео койно көтөрөт айырды. Паскутугар. Паскутугар. Оны как раз Виктор Кривичник бу наха асчыт. Чаган хебжи Он еще бартыксады. Он то квартиге биги отбордунан биги хайы минне төрт чуть ли близнецы куда так битти. Видео онтон близнеги близнецы мен близнехим бар. Мен Барук ким Михаил Миша Туйок Михаил Николаевич Рука была дилля. Осикап. Осика. Осика. Михаил Осика. Михаил. Кини була тусту Америка еттекер бите. Киевке онтон кирехте это. Оны була Енисейден тоқа медицинскийге документин бітті. Медик медицина. Тоқта оны Борис Тукова тустуну тоқ. Тоқ бije. Оны мысаға бола қойған, жақын бір қорқауына түркен тоқ бар Не медицина өттен барағанда. Yine mes korkup yakal bütün olur. Tez tarih, çilikte kadar tutarsın ya. Tez tarihte kadar. Onu o tuh. Венецкий институт тоқтыра, оны мен тусту тейер бар болып көрен таба көрен. Биджан Биджан. Ол бітер. Оны күні хүдді күштер. Оған күрі болды. Жылғата болды. Ол ки ол Михаил Михайловичтен биги bir күн, 12 жыл bir ый, 14 арга, bir сыл, 39 bir сыл акытырады. Только кини насы дүрөдү, кини хан төрөбүтүн билет. Не бит алабыт это. Меня близнее мол бар. Ол близнее сылар Конечно. Хас килете хасете киле. Төрөбүтүгөр да. О, тустары була Кини төн агаз бүйөн икки ми. Төн агаз бүйөн икки. Резко бросила резко ода. Хабартылар үден. Оны бәйтен тугар институту лидер эте. Оны калан юлан буйгар тустар эте. Аны кини любитель болды. Был профессионал был. Профессиональный спортсмен, кини любитель. Он так и юлан юлан Оны бәйте серьезно баки он olsun уже мухиен уже şu врач болон тақсымты. Оны өсө бак жетейді. Көрө, Павлович, бир маннык туох баар, вопрос курдук. Дети Михаил тустуутун билмен алба курдук ыйдалар. Александр Ивановтан Василийттан олох бу ден көрбөтөктөр. Барда өйөн көрбөттү. Тустуута сүгө жалкаанна быраксылаак кепсилер. Оны бука баасынан ол бирге хаджыбыт чакчы именно көлөбү кили тустууту кепсилер. Жоңга хергага. Кини туох Ина хакарга кини тустубадак. Би Бурококка эсиле болмут направление би булады. Ол кема хасох уталачы кумалан кем. Олох ти. Мен боландан октугу кем болан мен сидир. Оны аны патыка түөтэхпинэ дальний нурси диэн бар этэ. Турецкий нурси. Оны бу төбөтөҕөн көтөҕөн бурдук элбэхтэн оҕо. Кини минньээн сүрдүн оҕо этэ. Көтөҕөр этигиттэ. Көтөҕөн Көтөҕөн. Көтөҕөн уонна кини төрөтүүнү уруйан быраабыт или атаҕынан бурдук ойдубут ойдубут даҕаны уже туох буолбут. Өскөтүн атахынан мутук зацепили, ну, он уже чисто, чисто, никуда не денется. Дени биһи үөрэтэр аҕай. Чисто, чисто, он чисто үөрэтэр. Он да кини төрүт үчүгэй хатыр этэ. Хатыр этэ. Оннуттан, онно милицияте, онно связующий элбэх буолар. Атахтааҕына, аны пятката таттааҕына, киһини хамсатааҕына, забеганиета ломуга. Онно сүг көтөҕөн ылан бырҕар этэ. Онно атака киирдэ ана көтөҕөн ылан этэ. Тоҕо диэхэ кини көтөҕөрүгэр антропологический өһөп түбэһэр. Грамота. Харнаах баайы, харнаах баайы атаҕа күүстээх, сиэ күүстээх. Ол диэн любой киһини киирдэр өрө таабы. Оттон биһигини барыбытын оннук буракка өрүү үөрэппитэ биток. Умсут түспэ курдук. Ол ким эмиэ оннук. Ол нам повезло. Ол киирдэр буду хайаан Онон туран эрэ тахтаан Туран уонна төрүт бу курдук умса баттатан, хам баттатан идеяны өйдөөбөппүн. Кини туттарбат этэ, уктуут курдук этэ. Уктуут курдук этэ. Төрүт уонна этэбин дии. Мы сами добились. Первый номером хаайын этибит. Хаайын этибит. Стилге төннөр буолла. Стилбит буолла. Кини бэйэтэ приемнарда, мен бэйэм абилүү приемнарда. Ити Буркуптан киирбит стиль буолла. Буркуптан. Конечно. Он самое до последней секунды тустар этибит. Первую секунду до последней. Кыайан диэхэҥин, ну, хотон само собой было. Кыайан диэхэҥин тохтон хаалбаккын, көмүскэнин, баалгын көмүскэ атаабаккын, хин би бара турда. Аны билэлэр 9 мүнүүтэ. 9 мүнүүтэ. Ол кини кини просто баара кэмсинэ буолу суохан хитиини хитиэх күнэбитэ диэн хөккө хөккө ханыр аралдьытар дьоннор баар этэ. Аралдьытар кини наһаа компанейскай, мин да компанейскай. Туох мин буланы единоборство буолла дии. Мен Өрө тардар тохторго билээппин. Ну, туох не подавался. Это ол ауыттан бір ол Кини буланы айылға отыр. Айылға отыр, үйренген туох мен бар. Широкой души. Широкой души. Онтугата мехетти. Ханна килди даҕаны. Онтугата мехетти. Спортка индивидуалист буолуохтаах. Тустууга тем более. Нестен кеминити. Хаятын даҕаны онну эн отал кири бол бу көбөр отал. Арылжыбакка олох. Ким даҕаны оны турмара тады уохтаах, арыкты уохтаах, Сылгылар уохтаах, отвлекайды уохтаах. Көбөттен таҕыстын даҕаны эмиэ оннук. Мартыгар железный. Эн принцибин оннук. Мен принцибим ол иһин туох баара хитиини ондай туох баартан баарын батын система. Улахан сыл. Оннук туох Улахан сыл сол. барытын тан ограничение оннук. Ити уонна үчүгэй баатык эттин дии табаарыстарыгар сыһыаны кыртахтарына чэһин дьоннор билэллэр кини бэйэлэри уонна билиилэр би бисени туох дьаһаллыбыт көрдөөн нардаах уонна дьээбэлээх дьиибэлээх ол онтон билбит үчүгэй кэпсээн ахтан ылар дьиибэтин дьээбэтин Кэпсээн элбэх Био хоспутугар курдук, ити аан курдук, аан аан киирэ аан мас мас аан мас мас аан иһиннэр. Дьиҥнээх мас хаптаһын курдук. Курдук быһах баар. Килиэп быһар быһах. Килиэп быһар быһах. Били киинэ курдук киинэ буолла. Көмүс киинэ буолуо. Биһи тохторбут Посири быраҕаллар Ол иһин онно Эрчиллэҥҥин. Ким туруорарга буду. Чараһа хаалла. Оны комендантствота дьаҕас турбут дии. Этэр, кини сааны биһи чуҥкурабыт, тахсан бардаҕына не Суотун время. Братаммыт онтон ректорга ыҥыран Үчүгэй ректорбыт биһиги кыттыылааҕа бары кутталлар Ону дьэ бүттүбүт диэн аатырбыт. Бары буолбут иккис курс туттара диэн. Дьэ Ийэ сукуһакка киирэн турабыт. Туох Эмбарго. Киэби да киэп. Bir koska киэп. Bir dakika bir. Onlara ata koska olur. Yok. Bitti. Bıraktan oldu. Откуда вы Якутии? Холодно, да, холодно. Как? Родители есть? Есть. Мать, отец. Сколько у вас этот, что, в семье? Кини где-то. Он где-то, он где-то. Ну, это где-то, да. Ну, это, пожалуй. Почему так много у вас так Детей. Ну, да, так много детей каких-то. А, как это? Ну, Мисулана то света нет, света нет. Вот кити бара була ди. Электричество бара була ди. Тугун ирпутейде. Оҕор оҕор. Онто күнэн тоҕо наки. Күллэ, чэ баран диэтэ. Бу дьэ тутуу диэтэ була. И все я. Итинне тата хавай. Туох күдьүөлэр буолла. Хараҕа буолла, элбэх оҕолор дьиэ ханнык Света нет, света нет диэтэ. Ону баада кини туох эмиэ юморга таһар буолуохтаах. Уостары туох төбөлөөх буолар. Уонна молона хадара туох атыннык юмор тугунан таһардаады. Онно наги туох ол эһлэн кэбистэ. Сендера тонко кириди. Яскины отон кирибит хэппите буолуо. Перспективалаах туохтаа диэн диэн ата ону кэмнээсээ хайта Ол кэнтэ тохтоотохпут Бэркин бэрэдэктэн Хабекисте буолута бүтэбин. Ынырылабакка да барабын. Аны ити сборнайга сборга сылдьан смотреть олохсуйдун. Үчүгэй, үчүгэй, үчүгэйбит. Бастаан молодежка диэн наар киэн курдук быраатты убайды туох курдук сылдьабыт. Молодежтан да баран истэхпит. Онно Эргэ буотах буолар киэһэ проводкыйын курдук ужиннаан баран курдук доҕордоох сылдьар үчүгэй. Во-первых, нагрузкаттан туохтан напряжениеттан спортугуттан аалдьыйаҕын. Во-вторых, улаана туох күлэн салан туохтаан шуткалаһан диэбинэһэн үчүгэй. Эйэҕэ кырдьык олох аама чугас доҕоро Михаил Васильевич. Куда денешься? Уже брат первый химби. Онус кылаастан ыла бу баччааҥҥа билбитэ. Уже хетте онтон тахсан. Бу хетте оннорун толлар убайдарбыт. Уже бион хас бион икки сыл бутэ. Бион үс сыл бутэ. Бион үс сыл бииргэ сылдьар. Доҕордуу. Ол отон туох мен кини Киевке кини хаалаала. Он хетте бүтүтэ кэлэбит. Кэлэн маан манна лиибин Мүдү лиибин онтон туохха лиибин онтон булана бу буну тыылка лиибин спортка пенсия тахсан.